Muy bien. Soy un este personaje. Espérame. Ahí voy. Ahí voy. No, mejor no. Vuela. Vuela. Eso. Muy bien. Estoy mirando contra el fuego. No, mejor no. Ya, ahora sí. Ya. Me dio flojera. Ya, muy bien, yo soy Pela y le digo chao, adiós. Ya si ya hice eso. Ya. Ya, miren, ahora. Yo me llamo Gerardo y si estoy como en un poco de ataque de pánico es porque es como el tercero, no, cuarto video que subo a YouTube. No sé, pues, quería hacer este mini video para mostrarle la pela, que es una perrita bonita, todo eso, ¿ya? Pero, miren, quería hacerle esta pequeña intro para que conozca un poco más donde vivo, todo eso ya. Más adelante voy a hacer como una video tracción. No sé cómo es que lo voy a hacer, pero lo voy a hacer. ¿Ya? Y aquí pueden ver mis animales que están peleando. Perro, gato, perro, gato, perro, gato. Mi gata es como más tranquila. Mi perra es como más desordenada. Mira, se le ve todo el culo. Mira, deja bajarle un poco el vestido porque se le va a ver todo el potito. Ya está, ya. Y la mayoría del tiempo mi gatita no pasa ahí arriba nomás. O sea, ayer y hoy día yo la vi ahí arriba nomás. Pues. Ya, pero... No, ya. Ya. Y entonces, eso. Ya. Bye bye, lo quiero mucho.